Nah, apalagi kalau muntahnya sudah bercampur darah, artinya di lambung kamu itu sudah ada peradangan, udah ada luka. Nah, kalau gejala-gejala ini muncul di kamu, harusnya kamu sudah mulai sadar diri, sudah mulai waspada jika tanda-tanda atau gejala ini tuh sering dirasakan. Kasih tahu saudaramu, keluargamu, supaya mereka juga tidak akan mengalami hal yang sama seperti kamu. Kalau kamu setiap makan itu terasa mual, disertai rasa perih buat makan perih, enggak makan tambah perih. Sering mual, baru makan sedikit langsung terasa kenyang. Ya, kemudian sering mengalami muntah-muntah. Nah, apalagi kalau muntahnya sudah bercampur darah, artinya di lambung kamu itu sudah ada peradangan, udah ada luka, gastritis namanya ya, atau kita bahasa bahasa umumnya emah atau gastritis. Kalau gastritis nanti sudah ada peradangan, ada luka di lambung kamu. Kalau pagi coba dicek aja tuh, setiap pagi kamu setor, kamu BAB, dicek pupnya ada warna kehitaman enggak. Kalau ada warna kehitaman, nah warna hitam itu adalah dari darahnya yang ikut keluar. Darahnya dari mana? Ya dari lambung yang luka itu. Bayangin aja, luka kok di dalam lambung, tempatnya basah, tempatnya lembab, itu membutuhkan proses yang lama. Apalagi setiap hari lambung kita itu bergesekan. Bergesekan antar dinding lambung dengan makanan. Lukanya akan jadi tambah lama untuk menutup. Beda banget kalau lukanya ada di luar. Di kulit, kita ambil obat merah, betadine atau apalah. Diolesin, kemudian tutup pakai perban, mungkin 5-7 hari udah mengering. Tapi kalau di dalam butuh perawatan yang ekstra, dan perlu diketahui gangguan lambung itu protokolnya untuk penanganannya itu nggak bisa instan gitu. Paling nggak membutuhkan waktu 3-4 bulan perawatan secara rutin. Harus dijaga pola makannya. Jangan sering makan yang pedas, yang asem, yang kecut, bersantan, kopi apalagi, bersoda, ketan, kemudian kubis, brokoli, toge, ya, dikurangin, mulai dikurangin. Susu, ya kan, susu itu banyak mengandung lemak juga. Jadi lebih baik kita mulai kurangin aja, supaya apa? Hanya diri kita tuh yang bisa mengontrol. Pada dasarnya semua gangguan kesehatan yang ada di dalam tubuh kita, itu kaitannya pasti sama lambung. Kenapa kok sama lambung? Karena segala sesuatu yang kita makan, pintu gerbangnya di mana? Di lambung. Iya, pencernaannya ada di lambung dulu sebelum semuanya disalurkan. Gitu. Jadi mulai waspada, hati-hati. Karena gangguan lambung itu ada banyak loh. Bukan hanya satu di gastritis aja, bisa jadi ke GERD, bisa jadi ketuka lambung, ya lambungnya ada luka, ada peradangan, dan masih banyak yang lain.